y a todas novedades de Sin Logos, stencils, los nuevos stencils que han sacado, geniales, bonitos, de todo, me encantan. He hecho unas muestras para que veáis un poco cómo quedan, porque si no el efecto no se acaba de ver. Así que vamos rapidito y os enseño volando esto. Vamos a ver. Mirad, un diseño de Nuneca. Queda de esta manera. Blanco sobre azul, otra textura, pero queda súper bonito. Me gusta mucho, mucho. Otra chulada. Viene a ser una escritura egipcia o algo así. Queda súper bonito, así más rústico. Me encanta mucho, me encanta mucho. Otro diseño de Nuneca. A mí me recuerda, yo voy diciendo lo que me recuerda, no sé por qué, pero bueno. Me recuerda un poco a New York, ¿eh? O sea, rascacielos. Queda muy bonito, también me gusta mucho este. Surprise. ¿Por qué? Bueno, yo no soy mucho de floripondios y me ha sorprendido, pero mucho. Mirar, primero hice una muestra, no sé si se ve bien. Hice una muestra con un efecto perlado y quedó muy bonito. Pero, aquí viene lo más de lo más. Sobre negro. Me parece preciosísimo. Además, le di con la pistola de calor bastante y creo estas burbujitas, que no sé si se ven bien. A ver si os lo puedo enseñar así con luz. Y bueno, queda precioso. O sea, es muy Palacio de Versalles esto. Genial, muy genial. Una pasada, me encanta, me encanta. Mirad. Esto lo hice con un craquelado y así un poquito de lindis. Un invento. Esto tiene aplicaciones, ¡buah! Muy bonito. Y también es otra sorpresilla porque fijaros cómo queda, que recuerda algo así como textura de piel de bichillo, no sé, algún animalejo, quizás tortugas o no sé bien, pero a mí me recuerda a un bicho. Yo voy aquí con los recuerdos. Me encanta. A mí me ha gustado muchísimo. Y bueno, sí, nada más. De momento son las novedades de Sin Logos. Ya sabéis que distribuye Artes Montejo y que animaros porque los stencils son una pasada. Hasta luego.